Ilona, ütle, kuhu me läheme. Kurgjärvele läheme. Mida me sinna tegema läheme? Suusatama läheme. Mis emotsioonid on, et saad kurkale minna? Yes! Ma näitan, et võtta teie kätega uuesti. Yes! See on see nii-öelda vaade. Emotsioonid on laes. Siin on meie meessoost isikud. On, kuidas te kommenteerite bussisõitu? Karbe. Mille, mis te teete siin? Okei, oota. Tšau, Jarko. Tere. Mida sa kurkalt ootad? Suusatamist. Me läheme täna kurkale ja täna saame suusatada. And his name is John C. Hei vlog, me oleme siin matkal. Ei läin kaubaks. Kui palju meil on suusatatud? Ei tea. Ei tea. Ma võin öelda, palju teil suusatatud. Teil on suusatatud 1,5 tundi. Kilomeetrist. 1,5 tundi. Noh, üle viie kindlasti. Kindlasti üle viie. Ma ei ole kindlasti üle viie. Okei. Ma olen kukkunud veits. Mu pepu on valus. Kuidas tunnen? Sul? Ei, ma tunnen jalga. Siit. Treener Peep, kuidas kommenteerite seda matka? Õudus kuubis. Ilona, kuhu me praegu läheme? Me läheme puud lakkuma. Jee! Tere! Villem, vaata siia. Vaata, ta paneme nüüd lukki kähed. Ole siin vabale. Villem. See on minu oma. Seda sa ei saa nii küsida. Päris. Äkki teab oma kingi tagasi saada. Kas saab oma kingi? Ma muudaks väga meil. Jänesel on nime pea. Rohkem saime ma ei tea. Räägi midagi vlogile. Jah, räägi vlogiks. Joo. Põhimõtteliselt täna. Fuck joo. Täna. 21.00. Uno. Ma võitsin 30 kaardiga. Noora Milleri, kui tal oli mingi 7 kaarti alles. Ma nuhki endule. Vägagi. Räägi sellest.